Guys, welcome back to the YouTube channel of Cameras. Kula zinthu zikavuta. Tizinywezana, tizitukwanana. Amatero, ukhala amatero a Trump. Anyway, nkhani yafika potere. A Trump amunyoza Emmanuel Macron. Ari mkazi wake treats him badly. Ari amuzuzidwa ni mkazi wake. Anyway, nkhani yambira basi. Nkhani yambira apa. Okay. I don't know Trump. Okay, I don't know Trump. Anakayambisa nkhondo ndanza wa Israel. Okay? Despite kwani kuti iwo ali mu NATO. Israel sili mu NATO. Nkhondo hii amaifuna kwambiri ndi Israel. So pakutero Iran nakatseka pa Strait of Hormuz. After kutseka pa Strait of Hormuz, anaradi katsigula. Kupita ku bombedo. Basi tipanga banje. Anamba kuita nano NATO. Arabaya muthandize, tabana France muthandize, UK tabaya muthandize, anakana anthu achira imene suzuri khuza amene poka police sinaruza ife amene sinkhondo siyokhuza naso ndi ifeso ya why tulowelere mukudziwa kaleso niyo amene nzosamveka zonzo. So after akana mipa jabo ndi plus ndi wakanizaso kuti asamagwisa chiro air space yawoso aja akanika kutsegula kujako omenya kwambia yakanika kutsegula. So zili pali punga kena basi kena kwa Trump ayambapo hayi Emmanuel Macron basi nkazi wake asamutrira bwino. By the way, Emmanuel Macron andinkazi lithu wankulu ndithu wachikuliye. And mu 2025 last year mene anaoneka ndithu pamene amatsika mu ndege anapeza bonzo kuti basi anaoneka kuti nkazi wawo akwamenya okay akwadowonya kunkhope like mbama mwacho mbama pwa. You understand what I mean? So I mean zinaoneka anaisila kubisila kumano zinaoneka kuti akulu abantu sezinaendi. So yeah, a Trump unamanena into zimene zozo munena kunyoza so ba anthu my friends kulibi anali limodzi koma iya munyoza pa kumutu wana ndithu kuti kukhala matero. Then I call up France, Macron, whose wife treats him extremely badly, and he's still recovering from the right to the jaw. And I say, Emmanuel, we'd love to have some help in the Gulf, even though we're setting records in knocking out bad people and knocking out ballistic missiles. Would love to have some help. If you could you please send ships immediately? No. We cannot do that, Donald. We can do that after the war is won. I said, no, I don't need after the war is won, Emmanuel. Many of them said, we'll be there after the war is completed. And so I learned about NATO. NATO won't be there if we ever have the big one. You know what I mean by the big one. We ever have the big one, hopefully we won't. Relationships very good with the big one, better than with NATO. But they won't be there. And we spend billions, we didn't have to go into Ukraine. Ukraine's thousands of miles away across the ocean. We helped them. Anyway guys, thank you so much, Malawian Cameras.